Mejuah-juah, jumpa ka kita i bas kebaktin pekan doanta berngi si peduaken enda. Sope sibenaken mari ras kita ertoto sipesikap ukurta, ertoto kita. Malem kel ate kami, Tuhan, erkiteken i bas kebaktin pekan doa berngi si peduaken enda pe, iberekenNdu kesempaten man kami banci muat bagin. E maka, Tuhan, ertoto kami, Kam dage si masu-masu kami i bas kebaktin kami enda, gelah kerina kami ras isi jabu kami si ngikuti kebaktin enda pe banci nambah-nambahi keriahen ukur kami, kemalemen ate kami, persadan kami tengah-tengah jabu, terkhusus pe gelah iangka kami min sura-sura Tuhan i tengah-tengah jabu kami. Endam pertoton kami reh kami arah Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Si jadi oratenta i bas kebaktin pekan doata berngi si peduaken enda, ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul ayat 21, ayat 1 seh ayatna si peenemken. Bagenda nina katana, Paulus lawes ku Jerusalem. Kenca kami sirang ras kalak ndai, terus kami erlayar ku pulau Kos. Pepagina seh kami i pulau Rodus, janah i Rodus nari lawes kami ku Patara. I Patara lit sada kapal muaten berkat ku Penike. Inangkihi kami kapal e, jenari berkat kami erlayar. Kenca teridah pulau Kiprus, arah kawes iterusken kami erlayar ku Siria. Singgah kami arah Tirus, sebab muaten kapal e ibongkar i je. Nusur kami i datas kapal nari, jenari idah kami kalak si enggo tek man Jesus. Sada minggu dekahna kami ras kalak si enggo tek e. Bekas pengajari Kesah Si Badia, alu meseksek nina kalak si enggo tek e man Paulus, "Ola kam lawes nangkeng ku Jerusalem." Tapi kenca seh paksana kami berkat, iterusken kami perdalanen kami kerina, kalak e ras ndehara bage pe anak-anak ikut naruhken kami ku darat kuta. I tepi lawit ras-ras kami ertoto, erjimpuh ertoto man Dibata. Jenari kenca kami sisalam-salamen, nangkih kami ku kapal, janah kalak e mulihken ku rumahna. I bas pekan doanta berngi si peduaken enda si jadi renungenta e mekapken buat muat bagin i bas ertoto. Ertoto e mekapken pendilo Dibata man banta. Ertoto enda me ikataken mekapken persekutuan tertinggi manusia ras Dibata. Sebab arah ertoto kita banci i je lit piga-piga hal si terkaiten arah toto enda, lit je puji-pujin, lit je ucapan syukur, lit je pemindon. Jadi adi sieteh maka ertoto enda pendilo Dibata man banta, maka sieteh ertoto labo terjeng kita ngelipat tangan situtup matata, babahta komat kamit. Tapi i jenda lit je persekutun. Uga i bas persekutuan enda ikataken makana terjalin hubungan manusia ras Dibata. Berarti adi ertoto pe kita, sumpama silipat tanta, situtup matata, janah sibelasken pe sura-surata, tapi adi la lit je terjalin hubungan ras Dibata, berarti kita langa ertoto. Sebab ertoto enda kita menjalin hubungan ras Dibata. Contohna, banci si persingkat dia, definisina e mekapken komunikasita ras Dibata. I bas teks ndai ituriken kerna perdalanen Paulus si petelu kaliken ku Jerusalem. Adi seni i bas ayat 1 seh ayatna si peempatken enda, ituriken i jenda uga serana Paulus enda banci seh jumpa ras perpulungen i Tirus. Piga pulo kapndu si lalui nene enda? Lit pulo Kos, lit ka pulo Rodus, lit ka pulo Patara, lit ka Penike, lit ka i je pulo Kiprus, e makana Siria, e makana seh ia ku Tirus. Janah ia numpang ku bas kapal-kapal, kapal-kapal muaten, i ja ibongkar, i je me ia nangkih. Seh ia i Tirus ndai, nusur ia i je, jumpa ia ras kalak si enggo tek. I ja 3 wari dekahna i je Paulus tading ras kalak si enggo tek ndai. Janah i bas 3 wari ia je tading ras-ras, live in, ntah pe nggeluh ia ras-ras perpulungen ndai selama 7 wari dekahna. Siidah i jenda makana i bas ayat si pelimaken ituriken maka, ayat si peempatken ituriken makana la ibere perpulungen ndai Paulus nangkeng ku Jerusalem. Sebab engkai adi sioge ka i bas ayat 23, ituriken Paulus i jenda makana bagenda i bas ayat, pasal 20 ayat 23. Saja ngenca i bas tep-tep kuta kudahi ipersingeti Kesah Si Badia man bangku, maka penjara ras melala kiniseran enggo nimai aku. Nuriken makana setiap Paulus melakuken pelayanenna, melala kal hambaten, penjara, kiniseran enggo melala nimai Paulus. E maka erkiteken keleng kal ate perpulungen i Tirus ndai man Paulus, ilarangna ia nangkeng, gelah tading saja ia tetap ras ia i je. Tapi kenca 7 wari, Paulus tetap iteruskenna perdalanenna ku Jerusalem. Ben enggo riahna ukur perpulungen ndai pe enggo banci jumpa ras Paulus. E maka ikataken teks enda i jenda nina, maka kerina ia ras isi jabuna, ndeharana bage pe anak-anakna ikut naruhken Paulus ndai ras teman-temanna ku darat kuta. Janah i tepi lawit ras-ras kami erjimpuh ertoto man Dibata. Harusna adina banci biasana bagi kita manusia, kita menghindari si gelarna bahaya ntah pe hambaten me bage. Adina banci ateta kita berhadapan dengan sesuatu si memang menyenangkan hatita saja. Adina Paulus enda ndai, banci tehsa, enggo me ipersingeti Kesah Si Badia man bana, makana setiap kuta daerah pelayanenna enggo nimai penjara bage pe kiniseran. Adina enggo nyaman nde Paulus ndai i Siria, banci saja kap ia kap ndondo tading nde je tetap. Lanai lanjutkenna pelayanenna. Tapi lang iteruskenna pelayanenna, ia tidak mau cari nyaman. Tapi sada hal si luar biasa si lakoken perpulungen si tek enda ndai, maka ia ras isi jabuna, ndeharana, anak-anakna ras perbulangenna, taruhkenna Paulus ndai ku tepi kuta. Nce erjimpuh ia je ertoto kerina ndeharana ras anak-anakna ndai. Uga i jenda teridah persekutuan setiap keluarga. Maka siidah nge, sope langa pe reh Paulus ku perpulungen ndai, perpulungen Tirus enda ndai, berarti perpulungen enda pe ras isi jabuna, ia enggo membangun persekutuan doa ras. Maka ras anak-anakna pe terbiasa. Tupung ia ras Paulus ndai, naruhken Paulus ndai guna melusken perdalanenna pe, ia enggo terbiasa dengan melakukannya. Jadi, em si jadi persinget man banta i bas pekan doanta berngi si peduaken enda. Muat bagin i bas ertoto. Uga maka sigejapken adi ertoto ndai e mekapken pendilo Dibata, maka kepeken jabunta enda pe pendilo Dibata. Maka jabu-jabu si igejapna jabuna pendilo Dibata, ia harus membangun hubungan dengan Allah, membangun hubungan ras Dibata. Salah sada caranta membangun hubungan dengan Allah, e mekapken melakukan persekutuan doa i tengah-tengah jabu-jabunta. Nabi-nabi pe ras keluargana melala kal si melakukan doa. Abraham, Musa, melala kal si melakukan doa. Dengan doana masalahna banci terjadi kerina, ietehna sura-sura Dibata, lit solusi i bas kerina perbebenna, anak-anakna pe banci iangka kai sura-sura Dibata man bana, lit pengalemi dosa. E maka i bas si jenda pe, iajuk kita maka kita ras jabunta muat bagin i bas ertoto. Si jadi penungkunen man banta, lit nge kapndu si bereken waktunta ras jabunta guna ertoto? Piga keluarga nge kapndu kita enda melakukan ertoto ras jabunta? Ntah nakin pe sekali, kita selaku bapa ntah selaku nande tengah jabu kin pe, pernah nge kapndu si bereken contoh, teladan man anak-anak guna mengusih kita erban ertoto, erban pertoton? Ntah man kin pe, idahna kapndu kita kari pe, misi dahup nakan te. Uga ninta mengajarken, ence situntut ka rusur anakta me bage. Apa kata guru sekolah minggunya, ninta ka. Kita pe la menjadi teladan man anak-anakta. Lit penelitian ngatakenca maka bagenda nina, bahwa berdoa itu mampu menyukseskan kecerdasan emosi anak. Menyukseskan, membantu meningkatkan kecerdasan seorang anak, kecerdasan emosina. Maka iajari, maka setiap anak si enggo ertoto i bas kitik-kitik nari nina lebih gampang diatur, lebih berpikir positif dan melakukan yang positif. Tingkat untuk melakukan kesalahan itu lebih kecil daripada anak yang tidak dididik berdoa dari masa dini. Berarti penting kal pendidikan ertoto enda man anak-anak pe. Makana nina berpikir positif, melakukan yang positif, lebih tahu cara melakukan yang benar dan orangnya, sebab bagenda, bas kitik-kitik nari si didik anak kami bage, seumpama bere kalak ia pangan. Katakan, bilang apa? Terima kasih, ninta. Jadi anak-anak pe, adina kitik-kitik nari ia si didik i bas pertoton, ia pe pagi enda enggo jadi salah sada modal kehidupanna. E maka payo kal tuhu orang tua kami, penting kal kepeken kita muat bagin i bas ertoto enda. Jadi aku berpikir bagenda, berarti dikune setiap keluarga betul-betul muat bagin i bas ertoto enda janah mendidik anak-anakta di dalam doa, mengajarkan doa man anak-anakta, Berarti lit kemungkinen maka generasi Indonesia enda pagi kerinana berpikir positif dan melakukan yang positif berdasarkan survei enda. Sebab nina dina anak si ibaba i bas pertoton, ntah pe iajari guna ertoto, ia lebih berpikir positif, lebih gampang diajarkan dan lebih cepat melakukan yang positif. Ku ja pe ia pagi, sebab engkai? Arah ertoto, kita mindo Dibata guna memimpin ras ngajari kita. Sebab ertoto enda tidak melulu kita hanya meminta Tuhan untuk bertindak atas persoalenta, perbebenta, kehidupenta, tapi kai kapndu? Bagi si iajarken doa Bapa Kami man banta kai? Gelah min jadi bagi peratenNa ras seh bagi sura-surana bas doni enda, bagi kinirajanNa. E maka alu ertoto, lit kita muat bagin jabu-jabunta ertoto si bimbing anakta, berarti kita enggo membawa anakta ikut muat bagin i bas memperbaiki generasi-generasi Indonesia enda. Jadi, mari, mulai jenda nari jadi komitmen man banta, gelahna min kita setiap jabu muat bagin i bas ertoto, banci si ban peganci, ntah sanga man, peganci kita maba doa, si benaken ia saat teduh pagi-pagi, peganci i bas pertoton. Enda pagi jadi modal kal man kam orang tua kami, sebab aku pe gundari posisiku selaku anak denga. Melala kal pedah-pedah pengajaren ertoto nande ras bapa, em jadi sada kekuatan jadi pedah man kami gundari. Jadi lit sada ilustrasi, lit sekalak anak, ia berumur 5 tahun denga. Jadi pas masa libur, ia mengadakan libur camping ras keluargana. I bas camping ndai ia dekat kin ku hutan inganna camping e. Jadi idahna kupu-kupu mecile kal akapna janah tertarik kal ia lako nangkap kupu-kupu ndai. E makana saking meriahna, saking tinggi hasratna guna ndapatken kupu-kupu ndai, la gejapna ia enggo seh ku bas hutan. Makana jumpa i bas hutan ndai, jumpa kapndu ia ras harimau. Enggo petala-tala ia ras harimau ndai. Maka ingetna kal nande bapana rusur ngatakenca, "Adi mbiar kam nakku, ertoto, lebuhken Tuhan Yesus," nina. Tapi si ingetna, erkiteken ia dengangna man, ingetna doa makan. Bas kebiarenna ndai kapndu enggo njerngem atena harimau ndai, kai nina ertoto, "Tuhan Yesus berkati makanan ini," nina. Padahal ia nge kapndu atena sipan harimau ndai. Totokenna gelahna berkati makanan ini nina. Kenyataanna kai? Kiam harimau ndai, lawes ia itadingkenna. Karena kenapa? Doa itu sebenarnya bukan hanya sekedar ucapan, tapi memang imanta, kinitekenta, janah pe kita uga si undang je Tuhan turut campur tangan. Arah ilustrasi enda siidah makana doa enda mbelin kal kepeken ulihna, janah si peduaken. Ketika kita membawa anak ntah pe mendidik anak ikut muat bagin i bas ertoto, kepeken enda pe banci jadi sada solusi ketika anak menghadapi persoalan. Si peduaken, anak punya pegangan hidup. E maka, mari man kam kerina orang tua kami, semangat janah sididik kerina jabunta, sibaba jabunta muat bagin i bas pertoton. Semangat kita ngikuti pekan doa enda, Tuhan si beriken kesehatan ras kejuah-juahen man banta kerina. Tuhan si masu-masu kita, mari ras kita ertoto. Bujur i bas kataNdu Tuhan, si enggo mpersingeti kami, gelah kami ras isi jabu kami muat bagin i bas ertoto. Kepeken alu ngajari ertoto, muat bagin i bas ertoto, kami pe enggo kepeken Bapa berpartisipasi lako menyumbangken hal yang baik ku tengah-tengah jabu kami, masyarakat bage pe negara kami enda. Ajari dage kami Tuhan, sebab mekatep kal la akap kami penting ertoto enda. Mekatep kal akap kami ertoto enda dikune lit perbeben kami, lit waktu kami, alang adina meriah ukur kami ntah kin pe la lit waktu kami, labo kakap kami soal la ertoto pe. Tapi enda jadi komitmen kami Bapa i bas pekan doa berngi si peduaken enda, gelahna kami pe tutus muat bagin i bas ertoto. Tuhan si masu-masu kerina perpulungen Tuhan, gelah ia pe jadi jabu-jabu si ikut muat bagin i bas ertoto enda, jadi enda jadi palas i bas tengah-tengah jabuna. Tuhan si masu-masu kami, janah ampeken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu saja. Amin.